Fi'n credu taw ni yw'r clwb gorau yn Sir Gar yn sicr. Ni gallwn ei bach o fopeth i gweud y gwir, ond wedyn ni taw perfformio yw'n clwbdar na. Ni'n joio canu, acto, bach o bopeth rili, barnu stoc, ty beth sy'n dod yn traws ni. Clwb ni yw ble mae'r hwyl i gyd yn digwydd. A phwy ni, clwb Dyffryn Cothi wrth gwrs. A fel arfer, i ni'n cwrdd fan yma, neuadd y coronied yng nghanol Pumsaint. Ond heno, i ni'n cael mynd mas am wac fach. Hwyl. Enw fi yw Ale Jones a dwi wedi bod yn aelod o glwb Ffermio Dyffryn Cothi ers dros 10 bellach, a mae wedi bod yn adeg prysur iawn i ni fel clwb yn ddiweddar yn wneud gyda'r holl ymarferion ar gyfer cystadleuaeth pantomime y sir lle dathon ni'n ail. A hefyd mae yna adeg cyffroes iawn i mi fel aelod, ges i'n enwi fel aelod hyn y flwyddyn yn Sir Gyfyrddin, a rwy wedi bydd digon ffodus i ennill ar lefel Cymru. Felly tipyn o'n rhydedd i mi, ond heno mae'n braf i cael dod mas fel clwb i gwrdd â Gwyn Williams yn Ffermio Goch i glywed tipyn bach o'i hanes. Rhain sy'n neud y gwaith fwyaf? Fi yw Bethan a boss y clwb neu cadeirydd y clwb am eleni. Mae clwb yn cynnwys tua 60 o aelodau, ond mae rhyw 15 ohonon ni yma heno gan fod i'n amser prysur iawn gyda rwy'n ac ati. Mae'r clwb yn denu aelodau o ardal eang iawn Pumsaint i Clwb, Farmers, Ceio a Llansawel a Thu Hwnt yn Sir Gyfyrddin wrth gwrs. Tipyn o hwyl a sbri a ni'n gwybod sydd i joio. Wel, Gwyn, beth ych chi'n mynd i ddangos i ni heno de? Wel, mae ni'r cyffyrle, mae'r cyffyrle harnes da ni. Mae'r carriages, y goets. A mae ni'r cyffyrle rasis fod raw wedi. Chi'n meddwl bod e'n bwysig i ddangos yr hanes a chi'n modd beth i chi'n neud i bobl ifanc fel criw ffermwyr ifanc? O, fi'n credu bod achos chi'n bod mae bobl ifanc ddim yn cofio rhain mewn iws chod. Mae'n beth dda bod yn gwybod pethau hanes nhw wedi. Gan bod ni yn dod anfen at y Gwyn ar cyffyle, just last minute o fe, nes i 10 cwestiwn ar gyfer aelodau am cystadleuaeth horseman and woman of the Dyffryn Cothi. I would say thoroughbred, but I've already put thoroughbred down. Oh, aren't you a clever kid? Thoroughbred. Sut mae'r writing gorau i fi, gwyliwch? Ni sy'n cynnal y diwrnod maes cyn bo hir, ond mae'n neis cael mynd mas i'n cael bach o joio. Mae fe'n neis i bod mas o'r neuadd yn unwaith. Blondau neis na se. Ni wedi gweld y cyffyle yn y stable, amser weld y cyrtiau nesaf. Wel, mae'n amlwg bod tipyn o hanes yn perthyn i'r pethau yma, a trwy siarad y Gwyn yn gynharach, dwi'n ymwybodol bod yn mas yn wythnosol i ymarfer y cyffyle. Syrfeiwr siartiedig yn waith bob dydd i yn prysio tir ac eiddo, ond sy'n ni'n gweud bod y pethau yma'n gwerthfawr iawn. Mae clwb Dyffryn Cothi wedi cael tipyn o lwyddiant yn ystod y blynyddoedd diwethaf a ni wedi cystadlu ar lwyfan sawl gwaith yn yr hanner awr o dloniant ar lefel y Sir a Chymru a hefyd yn y gystadleuaeth pantomime eleni. Rho linell i ni doti. Pwy sy'n hoti? Anti-doti! Wel, fel chi'n gweld, mae Gwyn hefyd yn adeiladu lorïau cyffyle yn y gweithdy, a os chi'n gofyn i fi, mae John gyda tipyn diddordeb yn prynu. Just the job. Os gaich sylwch i am eiliad please. Ar ran clwb Ffermwyr Ifanc Dyffryn Cothi, hoffwn i gymryd y cyfle yma i ddiolch yn fawr iawn i Gwyn, Jiwn a Daniel am gael y cyfle i ddod yma. Fi'n siŵr bod ni gyd wedi cael agoriad llygad o'r holl bethau sydd yn mynd ymlaen yma, hynny ar ein stepen drws ni. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am y croeso a hoffwn i ddangos ein gwerthfawrogiad yn y ffordd arferol. Cystadleuaeth o fe yn chyfenno gan Carwen Richards. So, da iawn chi, Carwen. Neis, e? Wel, na ni am heno, noson llwyddiannus iawn yn cwmni Gwyn, mae rhai gweud. A gobeithio bod chi wedi mwynhau yng nghwmni aelodau Cffi Dyffryn Cothi ar ein trip. A ta-ta wrtho fe, a ta-ta wrtho ni. Ta-ra! Ta-ra!